Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Dakemingna, na·simang salanti iano claim ka·ai gong 6 gong 6 chimongna gita man·gen, salanti na·a gong 6-ko tangka man·gen. Dakemingna, saksana refer ka·na man·on 50-ko free man·gen, 50 bonus man·gen. Dakemingna, video-ko bon·e niangaibo, maikai sign up ka·na gita nanga, maikai na·simang ino register ka·na gita nanga. Joljol anga video-ko a·bachenganggen. Ian gitalgipa tangka kamaiani, gitalgipa na·simang iano invest ka·e tangkarangko kamaina gita man·gen. Dakemingna, jemangan iano recharge ka·e ba invest ka·e tangkarangko kamaina gita kenengachim na·simang jajrengna gita nangjawa, anga proof-koba mesokangjolgenne. Skanggipa na·simang link-ko click ka·e re·baengon, ian dake na·simangna page ong·katgen. Link-ko anga description link on·manaha, na·simang uchi re·angemingna click ka·bomo. Skanggipa iano phone number-ko gapatbo, password, dakemingna apsan password-kon gapatbo. Dakemingna iano transaction password-ko mingdokna nang·ni namnikako bimingkoba aro number-koba on·na gita man·aigen. Uni ja·manode na·simang iano sign up dakataibojok, sign up ka·ani 22-ko free man·gen bonus. Da·ode anga iako login ka·e mesokatnamo. Da·ode na·simang iano sign up ka·na gitade changaignokmo. Dakemingna register ka·ani ja·mano na·simang 22-ko free man·genne. Ia. Iamo balance 22. Da·ode iano tangkarangko kamaina gitade namen chance-de namjok aro damba komia. Anga na·simangna recharge ka·eba mesokgenne. Na·simang recharge ka·e mesokgijade recharge ka·na gita kenakon withdraw ka·eba mesokgen. Anga ia video-ode withdraw ka·na gita man·jawa, indiba ge·gipin video-o withdraw ka·e mesokgen. Da·alde anga recharge ka·e na·simangna mesokgen. Da·ode na·simangna skanggipa recharge ka·na skang bang·gija mesokatchengna. Ianingko na·simang invest ka·na gita nanggen. 275 sa·an ne, 275 sa·an. Uan income-de salo bata ong·gen, 190 ong·gen, sal 65-ni salba komia. Dakemingna total income-de 12,350. 275-ni. Da·ode ia ka·mao dongkuenga sal 65-ni. Iakode na·simang ka·jabo ong·aigen. Ka·na sikgiparangde ka·na gita man·gen. Price-de iano 1670 nanggen, iako invest ka·na gita. Dakemingna iano daily income-de 875 ong·gen. Total income-de 56 875 ong·skagen, sal 65-ni. Dakemingna da·ode iano click ka·atbo, operative-o click ka·atbo, uni ja·manode na·simang iano 1 day-ko man·gnokne. 1 day-ko na·simang invest ka·na gita man·gen. Iano 1 day-ni na·simang 199 dake na·simang buy ka·na gita nanggen, invest ka·na gita nanggen iane. 199-ko na·simang buy ka·genchim ong·ode, salsani income ino 101 ong·genmo, 101 ong·gen. 100 donaibojok. Iano daily income ba total income iano 300 ong·engamo. 300 profit-de 101 ong·skagnok salsani income. Dakemingna iako ka·ani ja·mano na·simang ianoba haida soknaba donga, indiba da·o dipet sokkuja. Dakemingna iako maidake tangkarangko kamaina gita nanga, maikai recharge ka·na gita nanga, maikai withdraw ka·na gita nanga. Anga da·o na·simangna bon·e proof-ko mesokanggen, video-ko bon·e niangbo. Skanggipa recharge ka·e mesokangchengnamo. Anga recharge ka·e buy ka·e mesokgen. Dakemingna skanggipa anga recharge ka·na skang, na·simang video-ko skip ka·gija niangaibo. Recharge ka·na skang bang·gija ia task-o click ka·atnane, task-o click ka·bo. Da·ode na·simang salanti Ia daily attendance na·simang nikna gita man·enga. Daily attendance gong 6-ko man·gen ne. Da·ode iano check in dakataibo. Dakemingna na·a saksa iano invite ka·na man·on 50-ko free man·gen. 50-ko free man·gen. Ian task nang·na mo. Task complete ka·ani. Dakemingna check in dakatbo. Dakemingna confirm dakatbo. Da·ode successful ong·man·aha ba complete ong·man·aha mo. Ia complete ong·man·aha. Gong 6-de tangkade napgnok. Da·o anga nina. Da·ode sokbakuja. Sokbakuja mo. Da·o napaigen, iano gong 6 salanti maiba ka·na gita on·a, claim ka·na gita. Sengaibo da·o napaigen, joljol angaina mo. Dakemingna, da·ode skanggipa na·simang bank account-ko gapatna gita de last-o click ka·bo. Dakemingna, da·ode iano na·simang click ka·bo ne, bank account-o click ka·ataibo. Dakemingna ka·mao nikenga, add a bank card, iano click ka·bo. Ian na·simang skanggipa bimingko gapatbo. Dakemingna account number, dakemingna bank name, dakemingna ianode IFSC code-ko gapatbo, dakemingna UPI donggiparangde UPI iano gapatbo mo. UPI de Google Pay number, PhonePe aro Paytm number-o UPI donga, uako gapatbo ne. Dakemingna da·ode anga joljol na·simangna recharge ka·e mesokanggen ne. Recharge ka·emingna invest ka·e anga na·simangna mesokanggen. Recharge ka·na gitade iano dal·prete na·simang recharge nikenga, iano click ka·ataibo. Mitamrangde ianoba jajara mo. Mitamrangde jajara. Recharge ka·ara mobile recharge ka·ako aganama, mobile recharge ka·na nangama inemingba mitamrangde sing·atenga. Recharge de iade na·a iano ka·genchim ong·ode, na·a ua tangkachi invest ka·na gita man·gen. Dakemingna tangkarangko man·pilskagen, ian dakesa ne. Mobile recharge ka·a ong·ja. Dakemingna ia tangkade ia application-onan napgen. Da·o anga na·simangna ka·e mesokgen mo. Iano anga 500-ko ka·gen. Na·simangba bang·e ka·na sikgiparangde bang·eba ka·na gita man·gen. Indiba na·simang 500 ka·chengna gitaba man·aigen ne. Da·ode ia 500-ko anga gapatjok ia kosako. Dakemingna da·ode next step-gipao click ka·ataignok. Iano jekoba choose ka·bo na·simang, minggittam on·a. Dakeming iano na·simang Paytm donga, PhonePe, Google Pay, UPI Pay. Na·simang maiko jakkala iano choose ka·bo, PhonePe, Google Pay jakkalgiparangde uarangko select ka·bo. Indiba anga Paytm-ko jakkalani gimin. Anga gimikkon jakde jakkala. Indiba anga Paytm-ko donenga mo. Dakemingna ka·mao Pay nikenga 500. Iano click ka·ataibo ne. Da·ode direct ian Paytm-ona re·bajok, da·o anga na·simangna pay ka·e mesokgen. Ia successful ong·man·aha ne, bank-oniba cut ka·jok 500. Da·ode back ka·bo, ianiko. Dakemingna back ka·bo changsa. Da·ode tangka napama napja nina. Ianonade tangkade napkuja da·o ne anga mesokatna bano nina gita man·gen. Ia withdraw nina. Ianoba dongkuja. Anga invest ka·e nignok ne da·ode. Iano invest ka·e nina. Balance-tan dongkuja mo. Napkujaenga, sengbo ne, da·o napaigen. Sengaibo bang·gija. Anga check ka·na. Anga gital logout dake mingna login ka·atenga mo. Da·ode ong·jok, nina tangka. Sokkujaenga mo, mai ong·enga. Anga 500-de pay ka·jok. Ianode da·si gong·dok ia angni maibakba daily attendance-oniko check in dakgipa gong·dok, indake mingna register ka·ani 22 iasan dongaenga mo. Recharge ka·aniko nikkujaenga, maidake sokkujaenga da·ona king. Da·ode ia sokbajok ne. Ia balance-o na·simang nikna gita man·enga, sokbajok 522 ong·aha mo, anga 500 iano recharge ka·a mo, indake mingna da·ode joljol buy ka·angaignok. Ia home-o click ka·bo. Indake mingna da·ode anga 1D dakgipako ka·e nina. Ia 1D dakgipako direct ka·na gitade man·jawa. Ia level 1, level 2 dake step by step ka·na gita nanggen ne. Indake mingna da·ode iako sal 65-ko ka·chengna gita nangaigen. Ia 275 dakgipako ka·chengna gita nangaigen ne. Da·ode buy now dakatna. Successful ong·manaha product-de. Indake mingna da·ode 1D dakgipako joljol ka·angtaigen anga. Ia ne invest now-gipao nikenga na·simang. Ia buy now click ka·atenga. Iaba successful ong·manaha. Na·simang ia kosako nikna gita man·enga. Da·ode balance-ko niaibojok dongjawaha mo, 500-de bon·jok. Na·simangba 500-ni ka·chengaibo, 500-rang dake mo. Indake mingna da·ode joljol niangna. Iarangkode buy ka·manaha. Anga na·simangna withdraw ka·eba mesokgen ne. Indiba da·o ia video-ode man·jawaha. Anga ia angni invest ka·gipani tangka napani ja·mano na·simangna withdraw ka·e mesokgen. Indake mingna iano withdraw ka·na gitade minimum na·simang 300 withdraw ka·na gita nanggen ne. 300 ong·osa na·simang withdraw ka·na gita man·gen. Anga da·o bang·gija mesokatna, ia withdraw-gipao click ka·ataibo. Indake mingna 300 ong·jakon, 200 nangaikon, ia ne. Ia gisime seako nikenga. Minimum withdrawal amount 200 nanggen ne. 200 ong·jokon na·simang withdraw ka·na gita man·gen. De, da·ode na·simangni kam December-na tangkarangko kamaina sikenchim ong·ode, 500-ni recharge ka·bo. Indake mingna invest ka·bo, tangkarangko kamaibo. Ian namgipa application ong·a, gitalno gital, indake mingna da·onin na·simang ka·bo. Anga na·simangni aganana, an·tangan recharge ka·e mesokbo unosa ka·gen nanaba, na·simangna ka·e mesokjok, indiba anga namgijagipa application-rangkode ra·barongja ne. Angni ra·bagipa application-de da·ona kingan withdraw ka·na man·enga. Anga ge·sa application-nikoba anga na·simangna mesokatna. Iano namen da·ona kingan withdraw ka·na gita namenga. Ia Savills-na dakgipa mo. Iano anga na·simangna bang·gija mesokatna ne. Na·simang mitamrangde bebe ra·ja mo. Iano anga aditan tangkarangko withdraw ka·manaha. Da·alba anga withdraw ka·a ne. Da·ode angni withdraw ka·giminko na·simang niangbo. Iarangan ne angni withdraw ka·giminde. Gimikan success ong·arara. Na·simang date gimikkoan niangaibo, basako withdraw ka·a, basako mai daka. Ian da·alni withdraw ka·gipa. Da·ode tangkade napkuja 12 tarik mo, anga video-kode attamosa tariani gimin. 12 tariko mo. Indakemingna na·simang nikna gita man·enga, da·al withdraw ka·gipa, iade tangkade napkuja. Indiba 11 tariko withdraw ka·gipade, ia success ong·jok, iaba success ong·jok, ia success ong·jok mo. Indakemingna ia fail ong·a, fail ong·gipade tangka return ong·pilaia, basakobade fail ong·a mo. Indakemingna na·simang ianoba ka·na gita man·gen, Savills-oba, ianoba namen namenga. Indakemingna na·simang angni application ra·bagipanikode na·simang kenna gita nangjawa ne. Iano success ong·e withdraw ka·na man·gipararasa. Anga man·jajok ong·ode aganaigen, indiba gital mitingode na·simang ka·na gita man·gen. Anga iako video ra·bataigen. Knalni ja·man, maina salsaniko anga ka·ajokona. Ua napani ja·mano anga na·simangna withdraw ka·e proof-ko ra·bataigen. Na·simang kennaba donga, success ong·jana, ba account-o tangka napjana kennaba donga. Uni gimin na·simang jajrengna gita nangjawa. Iano recharge ka·bo, da·oan joljol ja·mano ka·genchim ong·ode haida iani giminde agansona gita man·ja, bata sal baigenikode aganna gita man·ja. Indiba ia Savills-de haida angni chanchiani gitade tangkamgipa application ong·aigenkon, maina uno invest ka·anirangba nama, tangka bang·e bang·e on·ja. Da·o gita iano sal 65-ni 12,000, 13,000 dake on·giparangsa bang·e ru·ute baija mo. Uni gimin unode indake ong·ja, daily income-ba napaia. Salo 20, 20 dake. Aro uno daily income napani ja·manoba uno bang·ja mo. Sal 55-ni 1,000 bataba sa·an. Iarangde bon·en man·gen, ru·utean baigen mo, Savills-na dakgiparangde. Unoba na·simang tangkarangko kamaina gita man·gen. Ianoba anga na·simangna recharge ka·eba mesokjok, da·ode na·simangni kam sa·jok. December-na tangkarangko kamaina sikenchim ong·ode na·simang ino recharge ka·bo. Recharge ka·emingna salsaniko ka·bo, bang·a salniko kenode mo. Ia salsani donga, aro ia salgittamni donga, ka·machi. Ia salgittamniba donga, salgittamrangde aramse ong·aigen, napaigen iarangde, salgni salgittam baten baiaia. Uni gimin na·simang ino bata profit donga, 1,100 na·simang invest ka·bo, salo 800 man·bo, salgittam ong·ode 2,400, ino bang·en profitrang donga. Iarangko na·simang ka·bo. Indakemingna, iarangsan da·alni video-de, na·simangni ska, na·simangni namnika. Anga na·simangna recharge ka·eba mesokjok, invest ka·eba mesokjok. Da·ode tangka napani ja·mano withdraw ka·aisa mesokaignok. De, iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Link-ko description-o on·aha, na·simangni kam. Iano register ka·bo, tangkarangko kamaibo.